Aduh, lu tuh kalau jalan lihat-lihat dong pakai mata. Tahu kau itu. Tadi kalau aku pakai fubawa, mental kau sampai Arab. Lu aja berdua jalan pakai seraduk-seruduk kayak kebo aja lu. Hah? Kau bilang aku kebo? Gue bukan bilang itu. Gue bilang kayak kebo. Iya juga sih. Bener juga, Bos. Si Dul mana ya? Udah siang begini kok belum berangkat sekolah juga sih? Dul! Dul! Ya bentarnya, lagi minum susu nih. Aduh, Dul. Lu tuh ya. Cepetan dong, lu udah jam berapa? Ntar terlambat tau gak? Lu dengerin Nya ya. Pokoknya lu sekolah yang bener. Jangan suka berantem. Kalau udah selesai sekolah langsung balik. Ngerti kagak? Pelan-pelan. Nya, pelan-pelan nya. Mata aja ketutup. Oh iya. Biar cakep deh kita. Dah. Mau cakep kali. Tenang aja nya. Kata-katanya pasti ayah ingetin. Oke, siap kalau begitu. Assalamualaikum. Salam. Baru dibilangin, Bu. Apanya? Apa yang lupa? Oh iya, salamannya. Cerdas. Lu kan anak baik. Iya. Ya, Niko. Salam. Kong, sakit kong. Alah, lu gitu doang lo ah, nyerah. Ih, ayah kan juga pengen sekolah kok. Masya Allah si Babe. Coba kalau bisa, kejar. Waduh, sini lo. Be, Babe. Emang kita edoyan berkelahi. Tapi pantang ampe saling benci. Biar kate muke ente mirip mak lampir, tapi aneh nggak bakal minggir. Lu berhasil ngalahin Kong. Daripada ente nggak percuma Engkong punya cucu kayak lu dong. Hebat. Engkong bangga. Tapi ingat, ini silat buat bela diri doang, bukan nyari musuh ya. Ame atuh lagi. Jangan dipakai buat ngelat-ngelatin anak ayah sekolah. Iya, Meh. Sekolah kagak lu? Sekolah kagak? Iya. Orang bilang abe, yang penting kita cinta. Gue, hebat nggak? Didikan gue tuh, ha? Tapi Babe cukup hebat kagak? Nih, ngadepin ini nih. Waduh. Your homework, then. Oh, thank you so much, John. You're so kind to me. John, I wanna buy you something at the mall. Can you take me to the mall after school? Sorry, Jen. I don't really like shopping and kind of things. Okay. How about watching movie? Sounds cool. Tapi not only me kan, rame-rame with our friends. John, I just want to go with you alone. Kita berduaan aja, karena kamu udah buatin my homework. Hey John, come and join with us. See you, Jen. Hey John, John. Come on. Ya, udah, pulang aja ya. Asri. Lo pulang duluan deh. Hari ini ayah ada piket. Oh iya ya, hari ini kamu kebayangan sama Cynthia ya? Iya. Oh iya, sampein juga ye, kenya Halimeh. Ayah pulangnya sorean, paling telat setengah jam. Iya deh, nanti ayah sampein ya ke Cing Halimah. Kalau gitu, ayah duluan ya. Aduh. Lu tuh kalau jalan lihat-lihat dong pakai mata. Tahu kau itu. Tadi kalau aku pakai full power, mental kau sampai Arab. Lu aja berdua jalan pakai seraduk-seruduk kayak kebo aja lu. Hah? Kau bilang aku kebo? Gua bukan bilang itu. Gue bilang kayak kebo. Iya juga sih. Bener juga, Bos. Udah. Lu ngapain di sini? Kagak balik lo? Ye, gue piket hari ini. Piket sama siapa? Sama Cynthia. Woi, kesurupan lo. Kalau mangap kayak gitu bakalan kemasukan jin iprit. Dul, mendingan lu balik aja sono. Gue yang gantiin lu piket. Gua kagak mau. Udah, kau pulang saja, jangan banyak cincang kau. Ini udah kewajiban gue untuk piket. Udah pulang. Alah. Ayo. Hai Cynthia. Tong, kenapa lu? Layanganku. Layangan lu? Kenapa? Masuk ke situ tuh. Oh. Situ? Iya. Lu tunggu sini dah. Gue ngambilin. Asiknya rame. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa kamu? Mau apa di sini? Saya Dul, Abdul loh. Boleh gak ayam masuk ke dalam? Nggak boleh. Selain guru, murid, dilarang masuk. Bentaran doang kok, Pak. Cuma ngambil. Apalagi mau ngambil macem-macem di sini. Sekali nggak boleh, tetap nggak boleh. Udah pergi sana. Nggak boleh. Iya. Galak banget. Punya ilmu sihir apa ya? Gimana, Kak? Gue nggak boleh masuk, Tong. Ya, terus layanganku gimana? Waduh. Tuh anak kecil makin gede nangisnya. Gue harus tolong dia. Udah lu diem, Tong. Gue ngambil deh. Temen ame siapa aja pasti. Apa lu bilang? Ayu. Nama gue Dul, bukan Ayu. Assalamualaikum. Dul. Dul. Gue bawain lele nih, kesukaan lo. Be. Ah, Me, si Dul mana? Belum pulang sekolah? Nah itu dia, Be. Tolong apa cariin? Lele aja dipikirin. Kenapa gue yang disewotin? Kemana sih tuh bocah? Lah emang tadi dia nggak ngomong pergi kemana dulu? Si Babe. Katanya dia itu ada piket di sekolahannya. Tapi masa sampai jam segini dia belum pulang juga? Ya udah, lu tungguin aja. Jangan khawatir begitu ah. Ya ampun, Be. Katanya si Asri itu cuma setengah jam. Ini udah sejam lebih, Be. Gimana nggak khawatir? Aduh. Gini aja. Lo siapin makan. Babe lapar nih. Astagfirullahaladzim, Babe. Ini suasana lagi genting begini masih mikirin perut, masih mikirin.